Witajcie wszyscy serdecznie. Z tej strony przemawia do was, moi drodzy parafianie, znowu, jeszcze raz i po raz kolejny Frisk Shepard, Wojta Saif, Hisao, Czarny Generał, Król Słoni, Patron Misiów, Tańczący z krabami, Zboczony Miodożer i skromny wojownik Wszechkapusty. Z ostrą schizą zapraszam was, moje drogie dziubaski, do kolejnego epizodu serii Skyrim Papyrus Mocze Dziecię. Wstęp, moi drodzy, będzie bardzo długi, albowiem mamy wiele do omówienia organizacyjnie. Po pierwsze, kończymy wątek Mrocznego Bractwa. Planowałem oryginalnie zagrać w modyfikacje, które miały rozszerzać fabułę tej organizacji, jednakże mam duże problemy z nimi techniczne. Brotherhood of the Old, który miał być głównym naszym celem do rozwoju gildii zabójców, w imieniu oczywiście nowego przyszłego cesarza, który zasiądzie na tronie Cyrodiil, ale niestety jest tak zbugowany ten mod, jest tak pogliczowany, że mordęgą było próba przejścia kolejnych questów. Alternatywne ścieżki, dialogi, skrypty, nic nie działało i nie byłem w stanie przejść Brotherhood of the Old. Dlatego też odinstalowałem ten mod i nie cofnąłem się w zapisie. Nie zepsuło to save'a, więc jakby to powiedzieć, mamy zachowany pewien progres naszej postaci z czasów, gdy próbowałem przejść Brotherhood of the Old. Moda już nie ma, nie zobaczycie go na odcinkach, ale będzie przeskok w czasie. Albowiem mamy, jak widzicie, 39 poziom i rozwinąłem, nie pamiętam, czy to było jeszcze przed Brotherhood of the Old, czy już po, ale enchanting mamy na 100 i kowalstwo na 93, no i pozostałe statystyki trochę wyższe. Byłbym już gotowy na szykowanie najlepszych zbroi w grze do wykuwania oraz przede wszystkim zaklinania, gdyby nie to, że brakuje mi strasznie perków. Dlatego pomiędzy odcinkami w międzyczasie zacznę polować więcej na smoki, żeby tych perków szybciej zdobywać, że się tak wyrażę, i móc już zaklnąć nasze zbroje. Dobra, to czym się zajmiemy teraz fabularnie? DLC, prawda? Dawnguard i Dragonborn. No właśnie, nie do końca. Chcę jeszcze się wstrzymać z tymi DLC-kami i skupić się na rozkręceniu czegoś, co będzie podstawą całej serii. Papyrus ma Muzeum Dragonborna. Jest szlachcicem samotni, centurionem imperialnej armii, ma za sobą całe tutaj organizacje cienia, które wspierają jego interesy. Szlachcicem też Felburg, z którego z wąwozu handlowego zdobywa niesamowite podatki. Ale co jest jego główną organizacją? Co jest jego ramieniem, pod którym podpisuje się pełnym swoim imieniem i nazwiskiem, czytaj wielki Papyrus, cool gościu? Legacy of Dragonborn, Muzeum Dragonborna pozwoliło mi założyć gildię poszukiwaczy przygód, która idealnie odzwierciedla istotę naszego głównego bohatera w tej grze. Jesteśmy przede wszystkim nie zabójcą, nie wojownikiem, nie magiem, ale poszukiwaczem przygód. Tak, będę rozwijał gildię poszukiwaczy przygód, nazywaną przeze mnie także prościej gildią Dragonborna. Ale jak będziemy to robić? Jest wiele modyfikacji, które pozwala zarządzać własną gildią, ale żadna nie działała poprawnie albo nie spotkała się z moimi oczekiwaniami. Dlatego też będę robić to nieformalnie. W tym celu zainstalowałem 3 potężne paczki modów, które będę powolutku aktywować wraz z serią. Po pierwsze, towarzysze. Oprócz Inigo mamy masę epickich towarzyszy stworzonych przez wielu zajebistych moderów. Ich postacie są bardzo fajnie zrobione, napisane i wchodzą między sobą w interakcję. I od tej pory zacznę powolutku wprowadzać nowych towarzyszy, będę ich brać na przygody, nawet jeżeli to ułatwi bardzo mi grę, i trójkami będę ich zabierał, że się tak wyrażę, na dalsze przygody. Będą wchodzić ze sobą w interakcje ze światem i tak dalej, i tak dalej. I będę ich werbować, będę ich ekwipować w mundury gildii poszukiwaczy przygód i będę ich werbować do mojej gildii. Jak przestanę z nich korzystać w
terenie, to będę ich odkładać do siedzib gildii mojej, a tam będą nieoficjalnie zarabiać. W jakim sposób nieoficjalnie zarabiać? Mam ustawione mod configurations, fast travel cost, który jest moim utrzymaniem. Jedzenia, picia i w ogóle, aczkolwiek ustawiłem takie statystyki, że ja wydaję 1000 przy szybkiej podróży, co w ogóle nie pokrywa się z kosztami rzeczywiście jedzenia. Zakładam, że to są koszty utrzymania gildii. I wraz z werbunkiem każdego członka gildii będę ten wskaźnik zmniejszać o 10 punkcików. Czytaj, nic nie będzie mnie kosztować gildia, jeżeli będę miał 70 towarzyszy w zanadrzu. Do czego nie dojdzie, bo ja mam w zanadrzu tak mniej więcej może z 30 towarzyszy zaplanowanych, ale to z modów. Ja też będę werbować towarzyszy z samej gry do gildii. A co za tym idzie, nie będą oni mi towarzyszyć ci z samej gry, z podstawowej wersji w samych przygodach, bo nie będą tacy ciekawi jak ci z napisanych modów, ale będą obniżać koszty właśnie gildii poszukiwaczy przygód. To jest pierwsza paczka. Druga paczka to nieruchomości. Już wam pokazuję. Mapa. Elka. Tak na marginesie to jest drobnostka, ale bardzo fajna. Zainstalowałem moda z elementami właśnie kolorystycznymi. Mapa stała się ładniejsza, ale jednocześnie bardziej przejrzysta, bo one są tutaj pokolorowane w kategoriach odpowiednich. Ale to jest tak na marginesie. Spójrzcie to. Castle Waldemar, Skystone's Castle, White Run Safehold, Riverwood Keep, Riverwood Cottage, Moonstone Castle, North Brillestein Pass, ale to tylko w tym środkowym sektorze. Tego jest ogrom. Trochę tutaj bardziej już przerzedzone, ale są to zamki, domy, od małych chatek po ogromne fortece, strażnice, które mają być symbolicznie zakresem wpływów mojej organizacji. Będę kupować je. One kosztują kilkadziesiąt tysięcy sztuk złota każde. I to będą ogromne wydatki, ale to będzie mój cel. Mam listę tych wszystkich modów, nieruchomości, które chcę zdobyć i wszystkie zamierzam je kupić. Czy ja je wypełnię wszystkie członkami gildii? No nie za bardzo, bo za dużo ich będzie, bo jeden zamek może przechować na przykład 12 NPC-ów. No nie mam tylu towarzyszy w zanadrzu, ale samo zdobywanie tych nieruchomości będzie istotne i co ładniejszy wybiorę sobie jako miejsce, w którym będę odstawiać swoich dziubasków, swoje NPC-ty. Oczywiście po kolei. I ostatnia paczka modów, która nie tyle co jest elementem głównym do zarządzania gildii Dragonborna, ale bardzo mi się spodobała. Zbroje. Jest wiele bardzo fajnych modyfikacji na unikatowe zbroje, które można wykuć lub zdobyć poprzez dodane questy. I ja je znalazłem, szukając czegoś, co byłoby mundurem, zbroją taką podstawową dla członków mojej gildii, które będę rozdawać. Tak? Tak, super. W czym problem? A raczej nie problem. Tyle szukałem tych odpowiedniego munduru, że znalazłem tyle zbroi fajnych, na które nie mogłem się zdecydować, więc postanowiłem je zachować tylko i wyłącznie do, że się tak wyrażę, elementu kolekcjonerskiego. I część tych zbroi już wykułem. I teraz chciałbym przejść do zaprezentowania tego wam. Ja ciągle jestem w zbroi Mrocznego Bractwa, ale właśnie widzicie, Inigo jest w epickiej zbroi Rycerza Księżycowego z Aqueniny, podkrólestwa regionów Elsewhere i wygląda tak zajebiście. Był jeszcze lekka zbroja na Mnicha Księżyca, ale tego już nie instalowałem, zachowam Inigo tutaj w ciężkiej zbroi i naprawdę wygląda miodzio. Serio. Mała ćwiczy. Dałem jej kiedyś orkowy sztylet, bo powiedziałem, że dam jej prezent, a nie miałem co jej dać. Więc teraz się tym scyzorykiem bawi i Sofia wyrośnie naprawdę na Batma Verfuckera. Nie zaklinam nowych pierścieni ani zbroi, którą będę chciał założyć. Będę bez na razie efektów wchodzić w zbroi docelowej, bo nie chcę, dopóki nie rozwinę sobie enchantingu na maksymalny poziom. A do tego potrzebuję przynajmniej raz, 2, 3, 4, 5. 5 perków.
gdzie przypominam, że jako utrudnienie podjęliśmy decyzję, że ja zanim znowu zacznę ładować perki w smocze dusze, to ja zużyję je na te wszystkie krzyki, które sobie odblokowałem. To jest utrudnienie, którego zamierzam się trzymać. Siup. Ice Form sobie rozwiniemy, Slow Time sobie rozwiniemy, a i Whirlwind Sprint sobie rozwiniemy i mamy jeszcze dwie smocze dusze, Disarm sobie rozwiniemy i sobie Kind Peace rozwiniemy, dobra. I mamy jeszcze, będziemy potrzebowali 3, 5, 7, 10, 13, 16 smoczych dusz. To są takie 2 obroty po smoczych, wyleciało mi słowo z głowy, gniazdach. Czego dawno nie robiłem, ja dawno nie latałem po smoczych gniazdach. Książki odstawiłem wszystkie? Super, super. Dobrze. To bardzo fajnie wygląda. Co tutaj mamy? Aha. Schematy dwemerskie. No dobra, tak czy owak. To czym się zajmiemy teraz? Pokażę wam zbroję, którą chcę założyć. Kiedyś wykułem zbroję Centuriona i ja długo czekałem, żeby ją założyć i ostatecznie stwierdziłem, kurde, trochę mech. W sensie już nie robię wątków, w których bardzo naciskam na motyw, że walczę w imieniu Imperium. Teraz skupię się na rozwijaniu swoich własnych wpływów i organizacji, więc ta zbroja nie za bardzo pasuje. Gdzie ja odstawiłem tę zbroję? Właśnie, to od razu wam pokażę te, które wykułem zbroję. Tak, jest zbroja Husarii. Dosłownie jeden z moich ulubionych twórców modów na zbroję stworzył zbroję, Boże, jak się nazywało ten Whalekar, czekaj, będzie pewnie podpisane, tak, Welkinar. To jest księstwo bretońskie, niezależne, malutkie, między twierdzami orków a High Rock, królestwem Bretonów właśnie. I to księstwo jest bardzo bogatym, małym miastem i tutaj ktoś właśnie wprowadził element lekkiej zbroi husarskiej. Co mi się podoba, że ktoś uwzględnił, że zbroja husarska w teorii nie była ciężka, tylko lekka. Potem nawet zrobiono z nią trochę średnią, ale nigdy nie była to ciężka zbroja, nie? Tutaj jest zbroja Inigo, akaweirska. Tutaj wykułem tak zwaną Soul Reaper Armor, aczkolwiek byłem troszeczkę zawiedziony, bo to jest miszmasz wszystkich innych zbroi. To dla jakiejś waifu uszyłem. Cicero, generała. To jest zbroja, którą chciałem nosić wcześniej. I to jest zbroja, którą chcę teraz założyć. Zbroja przywódcy gildii poszukiwaczy przygód. Ja nie oddaję zbroi jaskółczej, bo to myślę, że pójdzie do Muzeum Dragonborna. Ta zbroja jest bardzo ciężka, bardzo dobra, ale też jednocześnie nie jest zaklęta. W przeciwieństwie do mojej poprzedniej zbroi nie jest ona zaklęta. I problem jest taki z Windruler, że gdybym nawet chciał ją zachować, to ja już nie mogę jej ponownie zaklnąć. W sensie takim zaklęty sprzęt już pozostaje zaklęty, można go jedynie wykasować, zdemontować, żeby nauczyć się nowego efektu. I problem polega na tym, że to jest zbroja unikatowa, nie mogę jej wykuć, mogłem ją zdobyć raz. Dlatego też ja ją odstawię sobie tutaj. Nie, czekaj, ja ją założyłem teraz. Dobra, a to sobie zakładam. Siup. Wyrzuciłem ją. Bardzo was przepraszam. Bo nie byłem w interakcji z manekinem oczywiście. Siup. I to była bardzo moja wzruszająca zbroja. Czy ja będę jeszcze zbroję zmieniał? Możliwe. Ta póki co mi się bardzo podoba. Czuję się jak przywódca, jak szlachcic, jak mag i wojownik i kozak. Dlatego też na razie to będzie nasza nowa kanoniczna zbroja, chociaż ja nie mam jej w żaden sposób zaklętej póki co. Nie? Więc troszeczkę czasu minie, zanim będę w stanie ją zaklnąć. Ja przypomnę sobie, jakie elementy były potrzebne do jej ulepszania. W sensie, jakie te. Steel Ingot. Dużo Steel Ingota.
i Ebony Ingot. Jakie mamy zapasy ogólnie, bo ja uczyłem się kowalstwa. Steel Ingot mam 35, nice. Ebony mam mniej, ale spoko. Dobra. Ja się zastanawiam, czy ja nie posprzedaję tyle, ile mogę tych smoczych tych. Oczywiście to mnie całkowicie przerasta z udźwigiem. A czy tu mieliśmy jeszcze jakieś flawless garnet? A to są puste te kamienie wszystkie. Nie wiem, po co ten madness ore jest. Ja tu zbieram rzeczy, które nie jestem pewien, czy mi kiedykolwiek się przydadzą. Te Welkindy sobie wezmę, jak będę musiał kiedyś uzupełnić manę. Ale kurde, nie zapowiada się. Ja noszę te mikstury, jabłka uzupełniające manę, a ostatecznie nie wygląda to na to, żeby jakoś mi to miało pomóc. Wiecie co? Co ja zrobię? Ja wezmę sobie The God modę, bo ja chciałem dać te rzeczy Inigo, a ja sobie przypomniałem, że my musimy poważnie z Inigo porozmawiać i od tego zaczniemy. Wybaczcie, coś w zainstalowanych modach spieprzyło ebonowy hełm i nie mam bladego pojęcia, który to jest mod, nie mogę tego naprawić, więc czasami będzie się to zdarzało, że zobaczycie gościa bez głowy. Dobra, Inigo, chodź, bo my musimy naprawdę poważnie porozmawiać. Jeżeli oczywiście pozwoli mi na to. O, czyli ja nie mogę z tobą gadać na ten temat, zaskoczony jestem lekko. Dobra, czekajcie, może inaczej. Musisz coś zrobić. Może musi siedzieć. Bo wcześniej mógł ze mną porozmawiać i teraz ja nie wiem, czy ja czegoś nie spieprzyłem. Nie zdążył usiąść. Nie, wait here. Sit. Dobra, i teraz będziemy mogli pogadać? Tak, teraz jak siedzimy. Ale to chcę, żeby było klimatycznie, więc pozwolę sobie wstać. Ostrzegałem was, że wstęp będzie dość długi. Follow me. Podejdź. Bo może zrobimy inaczej to. Na to krzesło usiądź. Dobra. Czemu wstrzymuję się do rozmowy z nim, zanim dam mu te kości? Bo to jest tak ciężki temat dla niego, bo chcemy go uświadomić, że to nie my jesteśmy tym przyjacielem, którego znał. Że ja nie wiem, czy on nie odejdzie w tym momencie. I chcę się z tym upewnić. Jesteś gotowy, żeby porozmawiać o tym, kim ja jestem? Powiemy prawdę. Nie jesteśmy tą osobą, którą nas postrzelił. Jestem pewien, Inigo. Nie jestem tą osobą. I know. I think I have suspected for a while now. I just could not face it. I am sorry. I have misled you. And myself. Our time together began with a lie. I am glad it is ending with the truth. I will bother you no longer. For what it is worth, thank you. We had some fun times, you and I. Goodbye. Musimy o tym porozmawiać, Inigo. Nie pozwolę, żeby on tak odszedł. There is nothing to talk about. Langley was right. I am crazy. My mind is broken. Nie zamierzam się z nim tak łatwo pożegnać. Przez wiele przeszedłeś. Nie bądź taki surowy wobec siebie. I have been living a lie. And worse, I have drawn you into it also. I am not worthy of your time. Nie mów tak. Weź przestań, przyjacielu. Jesteśmy drużyną, ty i ja. What did you call me?
Mój przyjacielu. Tak jest, czy ci się to podoba, czy nie? Do you really mean it? I will not hold it against you if you do not. Oczywiście, że mówię szczerze, Inigo. Thank you. That means more than you know. I honestly thought we had a past together, but as time went by, you are so similar to the person I once knew. You even smell the same, in a good way. I think deep down I knew my old friend was dead. When I heard about you, wishful thinking became hope. Then hope became need. I needed to believe forgiveness was possible. And if not forgiveness, redemption in death. I deceived myself. It was selfish of me. To zrozumiałe. Czekajcie, no more deception from now on, foe. Nie wiem, czy to move on, to, że mamy się rozdzielić, dlatego nie będę tego brał. Nie będzie więcej deception, w sensie zwodzenia, jasne? Yes, agreed. Thank you, my friend. I still have much to live for because of you. I am still in your debt. You gave me a reason to go on. You made me face my past, and now you are helping me come to terms with what I have done. I will follow you to oblivion and back if need be. I did not mean to lie to you, or myself. I am ashamed. I hope in time, I will be able to earn your forgiveness. In the end, I hope our friendship and future adventures will prove more important than how we met. We are a fantastic team, you and I. Wybaczam ci, Inigo. You are very kind. It is a beautiful gesture. But my debt to you stands. I have not come near to earning your forgiveness yet. Wybaczam ci, Inigo. Koniec historii. I wish it were that simple. Alas, it is not. I am happy you do not hold my confusion about our past against me, but I cannot say the same. Also, the person I thought you were is dead because of me. Yet another casualty of my former life. I will know when I am ready to move on. But for now, the guilt I bear still weighs down my heart. Maybe that guilt will be there for the rest of my life. I have a feeling that I am the only one who can let it go. Więc po prostu odpuść, Inigo. You calling me friend means the world to me. I am honored. You have given me a reason to go on. A whole new life. A chance at happiness. If all goes well, maybe one day I will be at peace with who I am. If that happens, it will be because of you also. You cannot remove my guilt, but you have given me hope. I must do the rest. Nie, rozumiem. You are more understanding than most, my friend. Nie, ale serio, rozumiem. Your words lighten my soul. But as far as my heart is concerned, I still have much to repay. Mam nadzieję, że twoje serce rozpozna odkupienie, gdy je znajdzie. Yes, I believe it will. I must continue to readdress my life's balance. I can feel a shift already. You know, we have had a few adventures, my friend, but I will never forget one particular fight. We were in a dank, spooky crypt, and it was the first time I had come face to face with the undead since I received my scars. I had been in my cell for quite a while, and it was more excitement than I was used to. As we fought side by side, I became aware that a new positive force was at work in my life. Despite the smell, fear, and general sense of unease, I knew that I would always remember that moment fondly.
We were magnificent together. When the battle was done and we stood victorious, I knew I was walking a better path. Thank you for helping me unlock my potential and for giving my heart and soul a second chance. O. Jak się trzymasz, Inigo? O, możemy na inne tematy też z nimi pogadać. I to całkiem sporo. To wiecie co, ja nie chcę kończyć tej rozmowy. Ja wiem, że pół odcinka już minęło w teorii, ale zobaczycie, będzie warto. Jak się trzymasz, Inigo? I am okay. How is everything with you? Dobrze, dziękuję. Glad to hear it. Let us talk of other things. Powiedz mi więcej, jak ty i pan Waszka się spotkaliście. That is quite a lengthy tale. Are you sure you want to hear it? Szczerze mówiąc, tak. Dawaj. It happened not long after I got my scars. I stopped off in Windhelm on my way to Riften. I arrived weary, bloody, and fragrant. All I wanted was a hot meal and a room for the night, but it was not to be. As soon as I entered the city, I felt the weight of distrustful eyes upon me. I was too tired to care. I made my way to Candlehearth Hall and tried to purchase a room. I was told in no uncertain terms that I was not welcome and that I should seek shelter elsewhere. While I was explaining that I had gold and would cause no trouble, I noticed 3 brawny men watching me with interest. I turned from the innkeep and faced the men. "You fellows see something strange?" I asked. "No, friend," replied the nearest. "We see a man who needs a bed and a bath, but we fear you won't find them here. If you have coin, maybe we can help you." Nie mógł uwierzyć, że gospodarz odmówił ci pokoju. I am not surprised she was wary. Maybe it was because I am Khajiit, but perhaps it was just my bloody face and weaponry she distrusted. Anyway, I told the men I would happily part with a few coins for a room. They said they were brothers, and for 15 septims, I would be a guest in their home that night. They told me that their mother would be happy to set another place at their table. I did not have many options, so I agreed. Kontynuuj, nie będę go osądzać na razie. He took me to a deserted alleyway and motioned for me to stop. The youngest brother turned to me and said, "Before we continue, we must have your word that you will keep what we are about to show you to yourself." "No problem," I replied. He nodded, then felt along the stone wall, paused, then knocked 4 times. There was a grinding noise, and a large section slid back to reveal a torchlit passageway. "Who are you people?" I asked as we entered the gap in the wall. "Do not be alarmed," said the eldest brother. "Hot food and a warm bed are waiting up ahead." We pressed on, and the entrance closed behind us. No, brzmi jak pułapka w cholera. Jak wyglądało to przejście? It was relatively warm. Water dripped from the stony ceiling, and I could smell magic in the air. We soon came to a heavy wooden door. The youngest brother stepped forward and again knocked 4 times. I heard a key turn on the other side. A grunt, the door opened, and I was face to face with the oldest woman I have ever seen. "We have a guest, dear mother," said the eldest brother. "Well, come in then. Take a set. Go wash your hands. You weren't followed, were you?" No, he replied, pushing past her. "Come in, friend. You're safe, and soon you'll be fed." Wampiry? I stepped inside. I on miał być I na was kolację? in a huge stone room full of all manner of useless junk and trinkets. There were no windows, and it was very dim, but I could make out a row of beds against the far wall near a large open fire. The old woman looked up at me. "Got money?" She held out a gnarled hand. "Of course," I said, handing it over. "Thank you for letting me rest here. What is your name?" "Everyone just calls me Mother," she said. "You can do the same if you like. Makes no difference to me."
She motioned for me to sit at a long table where the other men were already eating greedily. I sat and tucked in. There was soup and roast beef and vegetables, and I ate until I thought I was going to rupture. When we were done, I was taken to a corner sectioned off by hanging furs. Inside, there was a steaming bath. I sank into it, felt my poor muscles relax, and shut my eyes. I drifted off. Jaka była kąpiel? Zostałeś naćpany, nie. Jaka była kąpiel? Container you fill with water and soak in. In certain less smelly parts of Tamriel, they are very popular. I had some very strange dreams. I saw the brothers caper and dance and fly about the room. I saw Fergus in a pool of blood staring up at me, mouthing the words, "Run, Inigo, run!" I saw a vast glass cage with a rough and scored ceiling. I saw many things I have now forgotten. When I awoke, the room was spinning and bleary. I heard the deep, muffled voices. Then I saw what was next to me, and my heart froze. A spider, a zombie, Mr. Dragonfly. Yes, but he was not as you know him now. At least he did not appear that way to me. Anyway, what I saw was the king of dragonflies, the largest dragonfly imaginable. He was in a massive jar to my left, and he was spinning about in a frenzy. That is when I realized I was in a jar of my own. I tried to call out for help, but no words came. Zaczarowali go w I słoik. looked down at my hands and saw that they were missing. I now seemed to have pincers. I leapt to my feet in horror and bounced off the inside of the jar. Suddenly, I realized I was flying. Co za koszmar. No, it was not a happy moment. I tried to look for a bright side and found one. At least I was not a chicken. I buzzed about for a bit, trying to get used to my new wings. After a while, I had things under control. I realized that the handsome dragonfly in the jar next to mine was not so large after all. I had been made small, like him. I also saw that we were not alone. A number of other jars were in a row to my left, each holding an insect. There were butterflies and glow bugs, and moths too. My vision was blurred by the jar, but I could still make out four enormous figures at the far end of the now seemingly cavernous room. One of them pointed in my direction and laughed. The sound was booming and very scary. The individual approached, and I saw it was Mother. I heard a noise from my right, looked over, and saw that my dragonfly neighbor had fallen down dead with fright. Mądra I ważka. thought he was a dead dragonfly. I Czy was udawała quite martwą? flustered, as you can imagine. Mother came right up to my jar and tapped an enormous grubby finger against the glass. Her toothless grin filled my view. She then picked up the dragonfly's jar, shook it, scowled, and slammed it back down. She grabbed another jar, this time from my left, removed the lid and plucked out the moth inside. It feebly flapped between her fingers. She held it up to my jar, then forced the poor creature into her mouth. I heard the body crunch between her gums. O kurwa. That is when I heard a voice inside my head. A jak brzmiał? It was well spoken and calm. It was the voice of a scholar giving a lesson to a dim child. It said, "Pay attention. Go still and she will not eat you." Mother swallowed the moth and picked up my jar again. I let myself go limp and lay motionless. I seemed to be missing my eyelids, so I was forced to watch as she first uncapped my jar, then reached inside. Her gigantic hand paused before it reached me, then withdrew. "Stay still," said the voice in my head. It was hard, but I managed.
Mother held my jar up and studied me. She shook me, then studied me again. Passed out, she said with a voice like an avalanche. Scared him senseless. She put my jar down and turned away. You'll have to get me more. I need to eat tonight. Another huge figure came into view. It was the eldest brother. Mother, he said, why do you have to frighten them so? Because they taste better squirming and fearful. You know that? Her son sighed, woke his brothers, and left. Kontynuuj, bo te są takie osądzające, nie chcę go osądzać, bo ja wierzę w te jego historie ogólnie. Ja nie traktuję ich jako kompletny wymysł. Mother turned and made for her bed. That is when I heard the dragonfly yell in my head. Your jar! Hit the wall of your jar! Mother had placed me on the shelf with the base of my jar hanging over the edge. I leapt towards the glass, flapping my wings as fast as I could. I bounced back, then hit it again and again. My jar toppled off the shelf and smashed on the stone floor. Yes, cried the dragonfly. Lay still. She's coming back. So there I lay, surrounded by shattered glass, as Mother approached us a second time. I thought she was going to step on me, but instead she cursed and knelt down. I heard her joints creak. I'll have to get you a new jar. Or I could just eat you now. Not tasty, but tempting. I wanted to flap my wings. I wanted to fly and hide, but I did not. She picked me up. Her grimy face filled my view. She smiled and licked her lips. She opened her mouth. To brzmi jakby pan Waszka chciał cię zabić. I thought so too, but as it turns out, he is quite the strategist. Anyway, as her mouth drew nearer, I started to flap my wings. I could not help it. I wanted to escape. Alas, she was too strong and I was too small. Suddenly, there was a bonk noise, and Mother's jaw went slack. Her muddy eyes rolled back, and she collapsed. I struggled out from under her hand and saw the dragonfly's jar rolling to a stop near a chair leg. You knocked her out, I yelled in my mind. Yes, he replied. I managed to tip my jar onto her head. Thank you, I said. What is your name? He said, I cannot remember. I have been a dragonfly too long, but there is hope for you. He directed me to a nearby alchemy table and told me to nibble a bit of this and that. He had the antidote memorized. I followed his instructions and soon I felt the worst pins and needles I have ever endured. I passed out, and when I awoke, I was me again. I rushed over to the dragonfly and opened his jar, but he refused to fly out. I heard his voice in my head, but it was weaker, distant somehow. It is too late for me, he said. The antidote cannot fix me. I am more dragonfly than man now. Please, reseal my jar. It brings me comfort. Dlaczego słoik pana Waszki się nie rozbił, gdy wylądował? His fall to the floor was interrupted by the witch's head. Mine was not. Also, his jar is far sturdier than any other I have seen. I have often wondered if it is enchanted. Anyway, I did as I was asked, then placed him on a chair while I retrieved my clothes. I then went to the long table where I had eaten. The soup, said the insect I would later come to think of as Mr. Dragonfly. I turned and smiled at him. We were having the same idea. I carried the soup pot to where Mother lay, opened her mouth and splashed some inside. It will take time. Free the others and leave, said Mr. Dragonfly.
Why can I only hear you inside my head, I asked. He told me that the other insects had been there far longer than him, and they had forgotten how to communicate with words long ago. I listened closely to a nearby butterfly. I could hear a faint weeping inside my head, nothing more. Czyli w dużym skrócie bycie owadem dało ci możliwość rozumienia ich? Not just bugs, other animals too. Usually I do not hear very much that is understandable, but sometimes I get lucky. Mr. Dragonfly is the most eloquent by far. Anyway, I opened all the jars, then turned to leave, and saw a fat moth with grey wings lumbering out of a pile of dirty clothes where Mother had been. I scooped her up, sealed her in a jar, then hid her at the back of an ingredients cupboard. I could hear her hissing at me. Czyli zamieniliście ją w ćmę. I turned to Mr. Dragonfly. Do you want to come with me? I asked. Yes, please, he replied. Let us go. I grabbed his jar, unlocked the door and opened it. I found myself face to face with the brothers. Gdy cię zobaczyli, musieli być w szoku. Yes, their mouths fell open, their eyebrows went up, and the youngest let out a little whimper. I drew my sword and ran at them. They were so surprised to see me, it took a moment for them to realize I was going for the exit, not them. They shrank back as I rushed past, and soon I had reached the hidden door that led out to the city. I pulled a rusty wall chain, and the opening appeared. But before I could get outside, the eldest brother jumped on my back and tore open my scars. I shook him off, making sure not to drop Mr. Dragonfly, then stumbled out into Windhelm. I lost my footing and went to the ground. Roll, cried Mr. Dragonfly inside my mind. I did, and a mace came down, smashing a flagstone next to my head. The brothers had followed me outside. They each had a weapon, and it was clear they wanted me dead. Bracia nie mieli wsparcia żadnego? No, they had been unsuccessful in their search for another victim. I regained my feet and brandished my sword at them. Back, I yelled. I will let you live if you walk away. Mother wouldn't turn you back, said the middle brother. What did you do to her? I cured her of her ugliness and put her somewhere safe, I replied. Townsfolk stopped to see what was happening. We were attracting a crowd. I turned to the onlookers and said, "These men held me against my will. Call the guard." My words were met with stony avidity. Then someone threw a bottle at me. The eldest brother shouted, "This filthy Khajiit broke into our home. He was looking for skooma money, no doubt." The crowd was getting nasty, and as another bottle smashed near my feet, I saw two guards at the back of the group turn and walk away. "Run," said Mr. Dragonfly inside my head. He did not have to tell me twice. Jebani Nordowie, nie? Wschodnia część Skyrim najbardziej rasistowska. Cholerny wichrowy tron. Yes, it is like an ugly icy cage, where the downtrodden and oppressed must bump shoulders with the apathetic and small-minded. The youngest brother took a swipe at me with his sword. I leapt back, overturned the cart of cabbages, and fled. I sped past the graveyard into the marketplace and glanced behind me. I had lost most of the crowd, but the brothers were still on my tail. I rushed through the main gate, out onto the bridge. I was exhausted, but while my legs had been running, Mr. Dragonfly's mind had come up with a plan. As the brothers stepped out of the gate, panting and furious, I walked out onto the ledge to the left before the first stone arch. I sheathed my sword and held out Mr. Dragonfly's jar. "Do you know who this is?" I shouted. "I don't care, all those bugs look the same to me," replied the middle brother. "Stay there, you coward. You're a dead man." I waited until all three brothers stood near me at the edge. "Do you love your mother?" I asked. "Yes," sniffed the youngest.
Tell us where she is and we'll kill you quickly, said the eldest. Here, I replied. Then I threw Mr. Dragonfly off the bridge. Pan Ważka był bardzo odważny. Yes, I am very proud of him. I think he may have used up the last of his courage in that moment, though. The brothers all yelled, "No!" and threw themselves over the edge, trying in vain to catch the jar. If I had carried out the plan 30 feet along the wall, they may have survived, but the icy water they landed in was very shallow. There was quite a mess. For a second, I was worried about Mr. Dragonfly, but then I spotted his jar bobbing in the bloody water. I made my way down to the river and retrieved him. He thanked me, and I asked him again if he wouldn't rather be released. No, he said. I will stay in my jar and in your company if that is okay. I have already forgotten my past life, and even the meanings of these words I am saying are beginning to fade. I told him he could stay with me for as long as he wished, then asked what I should call him. Mother scratched my initials on the lid of my jar, he said. I no longer know what they mean. They seem to say Mr. D, I replied. Do you mind if I call you Mr. Dragonfly? He said that was fine. He then said that I would no doubt lose the ability to hear him soon, but so far that has not been the case. Ever since my transformation, I have been able to randomly pick up his thoughts. I can also sometimes understand horses, fleas, and dogs too. Fascynujące. Their thoughts are alien and often do not contain words as we know them, but I can usually decipher the overall gist. Mr. Dragonfly's fear about losing his words has also not come to pass. I think our little conversations are good for his mind. Anyway, that is how Mr. Dragonfly and I met. It was a long story. I hope I did not bore you. Nie, wcale, aczkolwiek była to rzeczywiście długa historia. W ogóle Inigo, bardzo mi się podobała. Dziękuję. I'm glad you enjoyed it. Telling it was easier than living it, my friend. Z pewnością. Czekaj, mogę ponownie zadać mu to That pytanie? story is an important part of my history. I do not mind telling it again. Nie. Okay, maybe later. Czyli mogę od nowa odsłuchać tej historii po prostu. Jakieś przemyślenia? Maria owes me a special sword too. I did help you help her after all. Ah well. The summon Inigo spell has more than a few uses. With it I can surprise enemies, get out of trouble in a hurry, and really weird people out. I'm thinking you are a good friend. I'm thinking you are wearing an amulet of Mara, and that while you are quite a catch, I am not interested. It would ruin my friendship. O, bromans by zniszczyło to. Langley's apology was very big of you. You showed great restraint. Spoko. That horrible lighthouse we explored still haunts my thoughts every now and then. Nie pamiętam jej, szczerze mówiąc. Out of there, my friend. I was not sure we would. Czy to, co wtedy z Elisif sprawdzaliśmy? I'm thinking how happy I am you have given me another chance. I will not waste it. Okej. No, my mind is a tree without leaves. A nie, czekaj, nie skończyłem z tobą. Hop. What do you want to know? All right. Okej, sprawdzam te opcje, nie? Mogę ci dać trochę złota? You are generous, but I have a little of my own tucked away. I do not need yours. Przechowane złoto? Gdzie je masz? The same place I keep my bread and writing materials. I will look after any money you want me to carry, but I will not spend it. Nie ma potrzeby. Pay my own way. Jak dużo złota masz? I do not need much. I was wondering though, while we are adventuring together, would you mind if I did some looting of my own? Bez problemu. Nothing big, but perhaps if I see a gem stuck in a crack in the ground or a few gold pieces you have missed,
I could keep what I find. Bez problemu. Nawet What you lepiej. say? Nawet lepiej. Oczywiście. Możesz zachować. Now the possibility of a future exists. Maybe I should start planning for it. Anyway, did you want to talk about something else? Tak, oczywiście. Jak myślisz, jak sobie radzę, Inigo? You want a performance review? Okay. Przedstaw mi pełną wersję. Okay. Here's what I know about you. You smell of filthy dragon parts today. Po ich z 50? Very rich. I think you enjoy killing spiders as much as I do. You are adventurous and fun to be around. You've done a little time behind bars, haven't we all? O, You are extremely well traveled. You own your own home. That is a big positive in my book. Let me think. Like me, you have no great talent for fighting with magic. You are healthy. Try to stay that way. You are good at getting what you want out of a conversation. You are probably influencing me right now. You are strong, free, and single. You are a precise killing machine with one-handed weapons. You are almost as skilled as me. You saved everyone from a giant world-eating dragon, so that's good. You have great fashion sense. o, dziękuję. You do not have much of a temper. You are rational and diplomatic. Two-handed weapons do not seem to suit you. I feel the same way. They are heavy and cumbersome. You have taken sides in this ridiculous civil war. I hope you do not regret getting involved. Nie, jest More dobrze. often than not, you are polite and sincere. You do not seem to be practiced in the art of stealth yet. No, słabo mi to idzie. Reading broadens the mind, and what a broad mind you have. You are educated. You do not believe in wasting energy. You do what you must, then move on. Your archery still needs work. Do not be disheartened. I am an oddity. Not everyone can be deadly with a bow and good looking. Now, how do I conclude? You are proving good for Skyrim. There are still many matters that need your attention, but there is no denying you are pretty fantastic. O, That ty is też that. jesteś fantastyczny, I hope you Nigo. enjoyed my insight. Dobrze, panie i panowie. Problem jest taki, że my zaczęliśmy odcinek, a mamy 53 minuty. W teorii powinienem go właśnie kończyć. Ale czy rzeczywiście chcę kończyć... czekajcie, bo zostawiłem Inigo, a ja bym go wziął ze sobą. Ja w teorii What is on your mind? I'm right mógłbym behind skończyć odcinek na tych samych rozmowach z Inigo i prawdopodobnie bardzo dużo posunęliśmy fabuły Inigo do przodu ogólnie. W sensie do etapu, w którym niewiele więcej Inigo będzie już w stanie nam dać. Bo Inigo po prostu nie jest dokończonym towarzyszem. Jego wersja 2.4 nie kontynuuje więcej jego historii, rozwoju postaci i questów. Twórca, sam Blue Cat się chyba nazywa, od Inigo, ma duże prywatne problemy i od jakichś 2-3 lat powolutku posuwa do przodu progres tego moda, ale ostatecznie nie wydał wersji 3.0. Dlatego być może kiedyś, w dalekiej przyszłości dokończymy historię Inigo, ale na tę chwilę ja go zachowuję jako przyjaciela po prostu na najbliższe wątki. Ja myślałem o jednej rzeczy, bo Inigo ma stalową tarczę, a się zastanawiam, czy nie damy mu kolekcjonerskiej tarczy, którą niedawno wykułem. Tutaj jest ta tarcza. Wandering Night Shield. Siup. Inigo. I am here for you. Chciałbym stradować coś z tobą. Resources. Siup. Ten Regal Huntsman Pouch sobie wziąłem, żeby móc nosić. Weź tą tarczę, to weźmiemy na sprzedaż. Dobra. I ona o wiele lepiej wygląda. Też w miarę pasuje do tej zbroi.
I co ja teraz mógłbym zrobić? Co ja teraz mógłbym zrobić? Mógłbym to założyć. Założyć to jest jako lekka zbroja. I plecak mógłbym założyć. I nadal w teorii noszę za dużo. A mimo, że mam wyporność 528. I ja chciałbym, moje drogie dziubaski, zrobić następującą listę rzeczy. Posprzedawać przedmioty. Mianowicie te wszystkie rzeczy, które nazbierałem. A, wiem, co mogę jeszcze na odcinku zrobić. Mogę udać się do Muzeum Dragonborna. Odstawić zbroję Słowika, która będzie kończyć moją historię z Gildią Złodziei i Mrocznym Bractwem. I będę mógł też przeanalizować, co dalej mogę zrobić. Got something I'm supposed to deliver. Your hands open. Let's see. Looks like that's it. Got to go. Vrindan Knight. Letter from High Rock. Ja chyba wiem, co to jest. Ale ja tego questa zrobię w momencie, gdy zdobędę 2 pierwszych towarzyszy, którzy obok Inigo będą ze mną cisnąć najbliższe wątki fabularne. Spodziewajcie się takich odcinków bazujących na rozmowach, opowieściach też tylko, bez akcji. To będzie bardzo przypominało niektóre odcinki z Mass Effecta 2, gdzie cały epizod mógł zejść właśnie na interakcję z towarzyszami. Podejdźmy tutaj do Dragonborn Galerii. Czy ja mam jakiegoś questa, żeby odzyskać jakiś itemek ogólnie? Nie jestem pewien, chyba nie. Myślę, że będę w stanie znaleźć i pogadać z Aurielem. Siema, jak tam życie? Może nas z tobą pogadać? Jak idzie praca? People are behaving themselves. Orion runs a tight ship around here, and all the patrons seem rather pleased. Dobrze. I'll see you around. To ja chciałbym oddać, a jeżeli nie przyjmie mi zbroi Słowika, to w jakiś sposób go oddam. Tylko jak znaleźć Auriena teraz? Pójdziemy do biblioteki, może tutaj go zastaniemy. Bo Aurien rzadko... Ja jeszcze nie widziałem w życiu, żeby Aurien spał, tak szczerze mówiąc. Tutaj mamy wiele miejsc na książki ogólnie, nie? Ja mógłbym kiedyś wziąć całą swoją biblioteczkę i spróbować tu pouzupełniać kolekcję. Myślę, że to byłoby bardziej satysfakcjonujące niż trzymanie tego u siebie tylko. Jest jeszcze jedno miejsce, które... Okej. 6. Czy oddało to zbroję? Tak, oddało zbroję Słowika. Super. Czyżbym Auriena w końcu zastał do spania? Wiecie co? Nie ma co, bo ja będę długo czekał. Ja sobie dośpię do rana. Czyli tak, mieliśmy bardzo spokojny odcinek. Bardzo spokojny. No ale nic, trudno. Nie spoileruję na razie, jakich towarzyszy będę miał, ale ja ich podzieliłem na pewne segmenty. Towarzyszy takich stand-alone. O! Good day, my friend. A group of mercenaries came through town and sold their spoils, and my contacts informed me of a rare item amongst the haul. I thought you may want to use it, or perhaps place it on display. O, super. A masz coś nowego dla mnie? Oh yes, I have in fact been researching the location of an artifact of interest. If you have the time, you could investigate it. I'll mark the location on your map. Let me know if you uncover anything. Oczywiście. Ale to zostawię, jak już będę miał kolejnych towarzyszy. Ja myślałem, że ja ich wszystkich zdobędę dzisiaj, w tym odcinku, szczerze mówiąc. Nie przyszło mi do głowy, że wszystko pójdzie na Inigo. Zobaczmy tą tarczę. Piękna tarcza. Eleidona. Zwiększa zdrowie o 75 punktów. Zdrowie regeneruje się o 50% szybciej, ale ja bym musiał ją chyba mocno ulepszyć, żeby mogła konkurować z Spellbreakerem. Aczkolwiek Spellbreaker sam w sobie jest tarczą, która swoim efektem naprawdę jest trudna do przebicia.
Nie, ja myślę, ale ładna jest ogólnie. Ładna rzeczywiście jest ta tarcza. Ale zachowam sobie Spellbreakera, myślę. I odstawimy sobie ją do muzeum. Jeżeli mogę, to sobie odstawię ją. Dobra, to co? To ja tutaj będę czekał, aż mi się to załaduje. To jest posąg, nie widziałem go wcześniej. One musiały przybyć chyba, albo jestem totalnie ślepy. Tak czy owak, moje drogie dziubaski, plan jest następujący. Za kamerą teraz, po tym odcinku, pozabijam smoki, posprzedaję smocze łuski, kości, zbiorę podatek z Felburg i oczywiście podróżując będzie koszt, ale nie odejmuję z kosztów, mimo że w teorii mam Inigo w gildii poszukiwaczy przygód, bo zakładam, że towarzysze, którzy są w odstawce, dopiero będą obniżać mi koszt. Rozumiecie? Żeby nie było sytuacji takiej, że że ci towarzysze w teorii chodzą ze mną, a ja udaję, że oni zarabiają na gildię. Nie. Dobra, moje drogie dziubaski, odcinek był bardzo, bardzo przegadany, ale mi się dobrze słuchało historii Inigo. Bardzo emocjonalnie zaczęliśmy i ja się cieszę, że przez to przeszliśmy. Moje drogie dziubaski. Inigo, przyjacielu, jesteś pierwszym moim tutaj przyjacielem i rzeczywiście członkiem gildii poszukiwaczy przygód, gildii Dragonborna. Dziękuję Ci za to, że mi towarzyszysz i mam nadzieję, że przed nami jeszcze wiele przygód. A póki co, Wam chciałbym życzyć dobrego wieczoru, panie i panowie, dobrej nocy i zapraszam Was do kolejnych epizodów serii Skyrim Papyrus Smocze Dziecię. Dziękuję Wam za uwagę. Bye bye.